ngatan manang sam ipaamyanan na sagrap mo balitan. Timpay sigurado no punuin no parparambu ingka ni waragawag tibiyag ti makinbiyag. Ammom amin nagsisikog abalasang kentay karubang nga intaray ni kapitan. Di ka agpaudi no kasta titungtungan kasla si ka iti kalaingan chismosa kamanang. Chismosa kamanang agal at kalang no nagkuyog iti tuwan unang ada relasyon dan. Chismosa kamanang agsardeng kaman tanu sikat masalangad ingkan tumet pagtalikudan. Takder mo saan ama pagtalkan no ata nangeg mon isaw-saw mon takot syaram samto ipadanon kadagiti maseknan nagalasta ugalim pag-aapaem karubam taagsasanga dilam ket alwadam uray dim nakita kayang-kayang nga imustra isuti talent mo tay agpartwat ti istorya tunggal addang mo adda ka chismis mo. Chismosa kaman ang agawit kaman ingkan mangisaang ingka ginaw tinanganan. Chismosa kaman ang awan pa'y naobrang nabisinan kabalay mon agur-uray pa'y tay lalabaan. Chismosa kaman ang iyong dinaapamuan nga tay gayem mo at damit den kabalaynan. Chismosa kaman ang iwaras mo man nga ti kabalay na ket nila kay mo met gaya.